Maray na aga o yan ang headlines kasatuyang mga chismis. Hearing kan kasong concubinage sa laban sa sarong bistadong BIR examiner. Tinapos na kasudma. Agum kan bantugan na kontraktor digdi sa Camarines Sur. Nagpasalamat huliman sa temporaryong pagsarakan na Makati Shangri-La. Ana sayang mister dahil na nag-uli, nababangkag na sa kasusugal. Iyan ang headline kasatoy mga chismis at yan ang detalyes. Sunrise ang sasalubong sa inyong umaga, pampasigla at pampasaya. Sabayan natin ang sunrise. Come on, get up and rise. Rise Coffee para sa kalusugan. Rise Coffee, 14 in 1 plus 1. Rise Coffee, puro-puro ang sangkap. Rise Coffee, enjoy ka na healthy pa. Rise Coffee sa morning, Rise Coffee sa evening, Rise Coffee any time of the day for a healthy family. Mula na naman sa Rice Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling Rise Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, buwa mera, aloe vera extract, guyabano, grapeseed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen at iba pang bigating ingredients. 25 fruits and herbs lahat-lahat ang laman ng Rise Extreme Herbal Juice. Kaya kung magjujuice ka rin lang naman, dito ka na sa Rise Extreme Herbal Juice. Tamang-tama ang lasa. Kitang-kita ang bisa. Rise Extreme Herbal Juice. Subukan na. Mabibili sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong lugar. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Mga tugang, good morning. O yung ngunya ng detalyes, kan sa tuya mga chismis, ang ngunya na amay na pag-aaga. Intierong ikinaugmakan sarong misi, siriman kan sa mga kakian. Temporaryong pagsarakan Makati Shangri-La, sarong big time na hotel duman sa Manila. Sa sinambit ang hotel, namumugtak dyan ang saro sa big time na casino na pinagsusugalan ka ng mga big time na mga sugarol sa intero nasyon. Marumduman na kasudma ang management kan Makati Shangri-La nagpalawas ning anunsyo sa Facebook na sinda mapundo na muna kan sa inang operasyon o liman ka na grabing maray na kalugyan na daraman ka na pandemic. Mister kan sarong o bantugan na kundatista diyan na nag-i-restart pagkakaaga, turog, alagad pagkakabanggi, magdamlag na kasusugal. Big time siyang kontraktor digdi sa probinsya ng Camarines Sur. Ninulita siya nakakakontrata kan mga darakulang reblocking. Asin man haralabang tulay sa gabos ng mga banoan. Digdi sa probinsya ng Camarines Sur. Milyones ang kwartang nag-agi sa iyang kamot. Alagad minaagilang ubos na naman nakasusugal.
Sinasabing buhay hadi ang sinambitang kontraktor, ninulita iguana ng kwarto sa sinambitang hotel, asin pagkakabanggi magdamblag ng kasusukal. Naagit sana sa kamut na milyones na nakukubra sa DPWH, asin ni ipinapadaog manggiraray sa sugal. Ugmaho na marayaan na sinambitang misis kambaritang iyan, nabaad subot ini magtultul naman na sinman na mag-uli na sa sayang pamilya, pumundo na ng kasusugal. Ang kontraktor bistadong maray, ninulita minsan na ipinaapod na siya sa congressional inquiry. Ini katakod man ka na bilyones na ghost project duman sa Nueva Ecija, asin iba pang lugar. Igwa siya ng kadakulang harong sa boundary sa Nakanaga, asin bantugan na naging kapitalista. Sa kandidatura ka na sarong gobernador sa Bicol, tulong kongresista, asin man apat na mga mayor, kabali na anduang na daog na mayor, digdi sa Camarines Sur. Dito sa pitong gatang, sa tabi ng buyan, makasaysayan na kung nanalang. Sa saropang chismis, ang unya na amay na pagkaga. Na pag-uusap, Naging madrama kasunma ang ultimong hearing sa kasong concubinage sa laban sa sarong bistadong biyayar examiner na tagadigdi sa probinsya ng Camarines Sur. Ang kasong concubinage nagdalaga naman ko ng labi-labing isang taon sa RTC digdi sa Naga. na pag-uusap. Ini pagkatapos na ang biyayar examiner, akusaran ka ng sayang misis. Ngunit bakit meron tao Ninulita haros day na nag-auli sa sedang harong, ipigharong-harong na ang magayong-gayo na daragang taga dyan sa Milaor, ipigharong-harong na duman sa siyudad ng Legazpi. oras ba sa gulo? Ito ay hindi Alagad kasunma sa ultimong hearing ka na sinambit ng kaso, nagpatinarawan-tawada na. Nag-manifest ang abogado ka na ambuslado na nagkaoyon ang duwang tapuso na ang sinambit ng kaso. Yan para sa interes kan sa mga kaakian sa radit pa, asin man na ibitar ang pamilya sa mas grabing kasubgan sa maarabot na mga aldaw. Ang BIR examiner nakadestino duman sa siyudad ng Legazpi. Alagad bago siya naging CPA, ordinaryo sa naman siyang tao. ito ay Malangan ita pag yaonig di sa Naga, kainom-inuman sa naka na sarong announcer sa radyo, siriman na sarong barangay captain. Naging big time kan siya maging sarong ng examiner digdi sa Bicol Region. Kasudma ini nagpangakong matultul na mabalik na sa sayang pamilya. Asin man aasikasuna ang saya mga kaakian. Bago siya naging CPA, nagtrabaho siya sa sarong lokal na dyaryo digdi sa Naga bilang circulation manager. Yan mga tunggangan sa tuyang chismis ang unya na Biyernes. Ini man na sa inyong lingkod si Dave Doliano. Ang orihinal na intrigero asin chismoso sa radyo. Si David Doliano nagbabalik sa programang Chismis is My Business. Gusto ko, okay ka.